Ввиду травмы Батчаеву Сенинбеку победа присуждается Грибковой Альбине, Чувашия. Победу одержал Артур Велиев. Антоненко Анна, Сидзенко Анастасия. Приготовиться. Ананичева Ирина, Бурка Дарья. Чистую победу одержала Чупакова Мария. Тюмерекова Мария, Хакасия, Краснодарский край. Параллельный зачёт, Москва. Кудрявцев Виталий Михайлович, Кудрявцев, подойдите к воротам судейскому столу. Представитель Красноярска Кудрявцев. Приготовиться Ахтубина Наталья, Хакасия, Савьянова Ульяна, Ульяновская область. Рым, Миронов, Рым. Магазин саринзар кірзем, магазинзер кірзем, кірзем. В общем, там кірзем, кірзем. Победу одержала команда номер 427, Краснодар. Ананичева Екатерина, Московская область, Бобруйск, Дарья. Победу одержала Мария. Костопина Дарья, Хакасия, Завьялова Анна, Ульяновская область. Приготовиться Дарье Хвостовой и Ирине Алексеевой. Техническую победу одержала Бабуренко Дарья, Брянская область. Один, два, три. Внимание, участники!